Ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone ni dau taleitaka ka vakamuria na porokaramu oqo, na Noda iLavo Musuki ka ciqomi ena lololo. Au a vakayadra tiko yani, vakabula tiko yani ni vosota vei kemuni na sarasara tiko mai na bogi nikua ena dua tale na iwasewase oqo ka da na taleva tiko yani ena vu ni kena raici na noda veiqaravi se na noda bole voluntary ena vuku ni musumusu, vakatale kina na talevi ni monalivaliva. Ka da vakavinavinaka ena bogi nikua na noda itokani sa tiko me na mai veivakararamataki ena tikina oya, gone marama, ka da sa na kidavaki koya ena qai vakamacalataki koya tiko vei keda, na yacana, na vanua era cavutu mai kina, ni bera ni ra taleva sara yani na nodra ivakamacala ena bogi vinaka edai. Ni bula vinaka. Bula vinaka Naomi. Ni bula vinaka na sema toka mai na tabana ni Lavo Musuki, vakatale ga kina vei kemuni na lewena na tabana ni Lavo Musuki na FNPF ena yasai Viti. Na yacaqu o Sereana Driu, au gone ni Vunivaivai, Nakelo. Au a veiqaravi toka ga ena tabana ni Information Technology ena FNPF. Vinaka vakalevu marama naita, da vakavinavinaka ena nomuni gauna ka rawa tiko kina ni daru mai veiwasei ena bogi vinaka edai. Ni da raica tu na vuravura, na kena veisau kei na toso ni gauna, na ka taucoko sa monalivaliva ga. Se da raica na kena vakayagataki na digital platform ka ratou sa vakarawarawataka vei keda na tabana ni veiqaravi ena tabacakacaka ni Lavo Musuki, ka da via vakavinavinaka tale ga vei ira ena vuku ni veitokoni na porokaramu oqo. Ni vakamacala mada ena nomuni veiqaravi, vakauasivi na kena sa vakarawarawataki vei keimami na lewena na kena talevi. Vinaka Naomi. Ena tabana ni FNPF keitou sa dua na ka levu keitou sa tiko kina na gauna oqo na kena sagai me vakatetei na veiqaravi ni fund vei ira kece na lewe ni, era lewena tiko na tabana ni Lavo Musuki, se koya ena vuku ni vakayagataki na My FNPF mobile app, ena kena sagai me ra access taka rawa se me ra sema yani ena veiqaravi vei keitou ena tabana ni monalivaliva. Oqo e dua na vatavata e rawarawa sara vei ira na compulsory se vei ira era cakacaka me ra rawa ni raica kina na vanua e sa yaco tiko kina na musuki ni nodra ilavo, ka vakatale ga kina e rawa tale ga ni ra register se me ra lewena kina era na gone lalai ra rawa ni me na tekivu sara ga na gauna ra sa qai sucu kina. A yacova sara vei ira era sa tiko na yabaki 18 tale ga ko ra via lewena vakataki ira ko ra se bera ni cakacaka. Ra rawa tale ga ni register vei na app ka na rawarawa tale ga vei na neitou tabana ena kena laurai na nodra contribution e gole toka yani. Oqo e dua na veisosomitaki vakaitamera ena vuku saka ni kena rawarawa vei ira na dau taleitaka na vakayagataki ni tabana livaliva. Vakabibi vei ira na lewena tiko na tabana ni Lavo Musuki ko ra tu mai vanua tani. E vakarawarawataka vei ira na veiqaravi ka keitou veivakauqeti tiko kina vei ira kece na lewe ni Lavo Musuki me ra download taka se install taka na app qo vei na nodra talevoni me rawarawa vei ira na nodra veitaratara yani ka rawa ni ra access taka rawa na neitou veiqaravi na FNPF. Vakavinavinaka na nomuni vakaraitaka tiko na tikina oya, baleta ni gauna oqo na ka taucoko sa talevi ga ena monalivaliva. Ke tiko mai vanua tani, dua vei ira na cakacaka tiko ena vuku ni PALM, ena mobility scheme, sa rawa tale ga ni o musumusu mai ena vuku ni nodratou veiqaravi ka vakamacalataka tiko marama naita ena bogi nikua. Na veika taucoko ke o gadreva mo tiki ni musumusu tiko ga eke, dina ni o tiko mai Australia se New Zealand, e rawa ena vuku ni nomu vakayagataka na FNPF app ena nomu talevoni veikauyaki. E rawa tale ga ni o vakayacora na veika oya ena vuku ni kena vakalevutaki se nomu voluntary contributions, kevaka o sa lewe tiko ni account se o lewe tiko ni member, mo vakadodonutaka na tikina oya. Vua mada ga e dua na gone se qai sucu vou, sa vakavoli sucu tiko, sa rawa ni dola e dua na nona account ena sara tikina oya sara. Donu vinaka, donu vinaka Naomi. Ena meu vakuria ga na noqu vakamacala na vuku ni sosomi ena tabana ni mobile app qo ka e vakararawataka na nodra sosomi yani vei na M-PAiSA, e sega ni ra lako sara vei na M-PAiSA app, era rawa ni gole ga yani ena mobile app, ra login, era rawa ni cakava na nodra musumusu directly from the mobile app. Ka vaka tale ga kina era rawa ni vakayagataka na nodra Visa cards me ra cakava yani kina na nodra musumusu me vaka sa vakamacalataki oti mai vei dua tale noqu itokani ena vuku ni kena sagai me caka na additional contribution. So ya tale ga e rua na sala era rawa ni cakava yani kina na nodra additional payment. Au a vakavinavinaka ena nomuni vakaraitaka na tikina oya. Ena vuku ni vakatataro beka vei kemuni na luve i Viti ni sema tiko mai na live stream ena veiyasai vuravura, ni tiko qori na nomuni talevoni veikauyaki. Sa tiko beka kina na My FNPF app. Ia gauna oqo mo ni sa install taka mada me rawa ni vakavotukana na veika vakamacalataka tiko ena marama naita ena bogi vinaka edai. Ia ni tiko ga na tikina oya, e dua tale ga na ka e lomatarotaro tiko kina na yaloqu. Kevaka e sa rawa tiko e so na dredre se so na challenges beka dou a raica tiko ni ra vakaleleca tiko mai na memba ena vuku ni kena sega ni rawa ni talevi na veika oqo, dina ga ni dau vakayacora oqo se dou sa vakaraitaka tiko na veiqaravi oqo. Au kila e levu beka ga na ra lewena tiko na lavo ni tabana ni musuki, era kila tiko ni ra vuqa na partial withdrawal se so na veika ko ra gadreva me vaka na vuli, na laptop assistance se na funeral assistance ko ra gole tiko yani kina ena office, ena neitou veitabana eso, era rawa tale ga ni ra access taka yani na service ena veiqaravi qo ka ena monalivaliva qo. Kena ibalebale, na rawarawa sara vei ira me ra tara rawa neimami veiqaravi, ka rawarawa tale ga mai vei ira na tiko na neitou veitabana eso me ra raica na applications ena nodra kerekere ena veika era gadreva. Qo tale ga era na sega ni vakayagataka na levu nodra gauna, sega ni saumi na vodovodo me ra gole yani kina vei na veiofisi eso me ra lai rawa ni raica kina na veika keitou rawa ni veiqaravi kina vei ira. Ka vakabibi e vakarawarawataka na neitou veiqaravi vei ira na lewe ni tabana ni musuki ni lavo. Marama naita, ni tomani tiko ga na nodaru veitalanoa. Ena gauna oqo, vaka ga daru sa raica tu ni sa toso vata tiko na gauna, e? Io. Vuqa na vakayagataki ni monalivaliva, okati tale tu ga kina na talevoni veikauyaki. O ira mada ga na luveda na lalai, sa ra kila o ira na taunotono, sa ra kila o ira na veika me ra taleva. Ena kena raici tu, dou raica e dua na kena veisivi levu ena gauna oqo ni veidutaitaki kei na veiyabaki sa oti? Io, Naomi. Keitou raica e dua na gauna vakabibi na gauna ni COVID, e dua na iwiliwili levu sara ni lewe ni tabana ni lavo musuki era raica yani, era vakayagataki yani na monalivaliva me ra rawa ni taura rawa na veika keitou veiqaravi kina. Ka keitou raica ni levu na itabagone era taleitaka ka rawarawa tale ga vei ira na nodra vakayagataka na tabana ni monalivaliva qo me ra rawa ni raica kina na nodra account se na status ni nodra kerekere ena vuku ni withdrawal. Ka veivakauqeti sara vei keitou me keitou saga me keitou vakavinakataka na neitou veiqaravi ena tabana ni monalivaliva. Keitou raica ena neitou ripote ni yabaki vakailavo na 2024, keitou record-taka kina ni 225,145 na lewe ni era lewena tiko na tabana ni lavo musuki era sa vakayagataka tiko na neitou veiqaravi ena tabana ni livaliva oqo ena talevoni. Ka vaka tale ga kina e sivia na 1 na milioni era sa sikova oti na neitou website. Ka 46,000 era sa vakayagataka tale ga na neitou member portal me ra saga me ra raica kina na veika keitou veiqaravi kina na tabana ni musu ilavo, ka vakarawarawataka kina na veiqaravi vei keitou, ka vaka tale ga kina me keimami vukei ira kina. Au a vakavinavinaka ena nomuni vakaraitaka ena tikina oya. Sa veivakauqeti tiko vei keda ena vuqa na gauna ni da sa nanuma me da dolava dua na nodra account na luveda, e sala vinaka baleta ni da invest vei ira, da raica kina e dua tale ga na kena mamada vei keda. Au vakaraitaka tiko ena vica na macawa sa oti na yaga ni veika oqo, ni vei keda na vakaluveni lelevu, da qai raica me da vidavida vakalalai tiko na noda veisaumi na veimacawa rawa vei ira. Qo sa dua na ka sa da vukei keda tiko mada ga kina. Qai o ira na luveda sa ra kila na vakayagataki ni monalivaliva. Sa ra rawa ni raica tiko kina na veika ena nodra account. Da vakasama toka mada vua, ya, da rai vakabalavu ena noda saga me da toso vata tiko na gauna, da vakarautaka vei ira na luveda na veika e vinaka, na veika ena vakarawarawataka vei ira na vuli, na cakacaka, na veivakavaletaki, na qaravi vakavuniwai. Baleta au dau vakaraitaka vakawasoma, marama naita, keda sega ni kila na leqa ena rawa ni yaco. Ia na veika sa vakarautaka na tabacakacaka ni lavo musuki me baleti keda na gauna oqo, sa vakarawarawataki qima. Se vaka? Ia, donu vinaka na ta. Da vakavinavinaka ena kena raici tale tu ga na itukutuku vakailavo ena yabaki vakailavo sa vakanadakui. Dua na iwiliwili levu sa ra vakayagataka tiko na mona livaliva, na talevoni veikauyaki. Ni da raica, o koya sa vakarawarawataka sara ga, vakarawarawataka na noda saga me da access taka na veivuke. Ke o gadreva tiko na veivuke vakavalenibula, se na raici vakavuniwai e Viti se vanua tani, sa rawa ni taleva na talevoni veikauyaki. Ke o gadreva na saumi curucuru, sa rawa tale ga me vaka kina, marama naita, e? Ena nomuni vakamacala, vaka e vei, vei ira era lomatarotaro tiko, o yau na rawa ni register vakacava? Me ra gole yani valenivolavola se sa rawa ni vakayagataki ga kina na mona livaliva? A rawa ga ni vodotakia na mona livaliva, ra teri yaga tale me ra qai yani ra saumi vodovodo. A rawa ga ni ra, o kila e vuqa na vuvale e dua na talevoni sa tiko kina, e rawa ni connect rawa vei na data, ena rawarawa vei ira na gone na gauna oqo era sa vakayagataka tiko. Au vakabauta ni ra rawa ni, ira na itubutubu sa ra rawa ni register taka yani na luvedra mai na comfort ni nomu vale. Vinaka vakalevu. Na ivakamacala ni marama naita, vaka na kelo ya. A da totoka sara tu ga na noda rogoca tiko. Ena loma ga ni nomu vale sa rawa ni vakayagataka kina na mona livaliva. Ena qeteqete ni ligamu sa toka kina qori nomu talevoni. Tara cake mada me da raica. Qori, ko sara ga qori, raica mada nomu My FNPF app. Sa raica, toqa sara kina nomu FNPF number, na nomu TIN number, na veika qi mai gadrevi. Raica sara kina nomu musumusu sa vakaevei tiko. Sa vakaevei tiko na nomu a vakalevutaka, e? Se na nomu ivotavota ni vuli. Se nomu raica nomu account e rua, na 70 pasede, na 30 pasede. Ka taucoko ya sa vakarawarawataki ena vuku ni veiqaravi na veika vakalivaliva. Dua na nomuni iotioti ni tukutuku ena bogi edai ni bera ni daru tomana ena kena iotioti ni wasewase. Keitou veivakauqeti ga me vaka au sa tukuna oti vei kemuni ni se bera ni download taka se ni install taka na app, na mobile app ni tabana ni lavo musuki, mo ni download taka na nomuni talevoni me vakarawarawataka ga na veiqaravi kei na nomuni veitaratara yani vei keitou na tabana ni musu ilavo. Sa kidavaki mai na iotioti ni wasewase oqo, na noda ilavo musuki ka ciqomi ena lololo. Dena vinaka marama naita, me da sa rogoca sara mada yani na italanoa mai vei Master Vaviano ena bogi nikua. Dua sara ga tale ga na tikina bibi qo na noda vagataka tiko na noda talevoni, ni da biuta tiko na noda app ni FNPF. Koya qo e veivakauqeti sara vakalevu vei au baleta ni tau tiko kina na noda na data, ke da rawa ga ni access taka na noda FNPF account. O raica tiko kina na nomu tubu, o raica tiko na ilavo rawata, vica na nomu preserved, vica na nomu general account. Kena karua tale ga, ni qai dau, ni oti mai na loma ni tolu na yabaki na noqu musumusu, au tomana tale tiko noqu vuli, ni oti mai na USP, au lade ina UniFiji, au lai cakava tale kena rua na noqu porokaramu, e lako tale tu kina na noqu musumusu, e saumi tale tu kina na noqu curucuru. Na qai gauna ya au sa sega ni qai lai vale fomu tiko na bank, na FNPF, meu waraka tale tu. Koya sa direct ga mai va na noqu talevoni ga, au apply ga mai na talevoni, waraka ga i kea na noqu na approval ni yaco mai, e. Sa sega tale ni qai saumi vodovodo tiko mai vuna mai na itasiri, meu gole sara mai na bank, mai FNPF i Nausori mai vakalewe fomu kina. Sa rawarawa ga, matai ni ka kece ga sa tu ga va na noda dui talevoni. Na ka bibi tale ga da raica tiko, da raica ga noda eligibility, au rawa ni vagataka noqu educational assistance se sega. Na koya ga ya sa rawarawa ga vei keda na noda talevoni. Ni sa tiko ga na app, sa dua na tamani ilavo levu eda vakabula mai na noda vodo sobu mai, da saumi lori sobu mai, se da vodo basi mai, me da lako tale mai va na office, nodra dui office ni FNPF, me da mai lai taro vakasala kina, e. Sa rawarawa ga ni sa tiko ga na talevoni, sa da raica ga na noda, dolava ga na app, ka kece baleta na noda FNPF account sa tu kece sara tu ga kina. Ni bera ga ni mai cava na program, au marautaka vakalevu ni rawa niu dua meu tu meu veivakararamataki, au vakavinavinaka vua na FNPF ni rawa ni ratou gole na gauna ni conference ni Fiji Teachers Association, ratou lai veivakararamataki kina, e tadola tu na katuba, vakauasivi ni kena vakamatatataki tiko mai ni dua, ni rawa ni keda extra deduction, se we have to invest, me da invest tale vei iratou na FNPF. Sa tiko na noda normal deduction, rawa tale ni da na invest, na ilavo eda mai na noda vagataka tiko na noda ilavo, na so tale na ka, rawa ni invest sara tu ga i kea for your future, for your retirement, e? Vakauasivi. Vakavinavinaka tiko na FNPF ni rawa ni dola tiko na katuba, rawa ni da veivakararamataki tiko. Baleta au raica ni lelevu sara eda sega tu ni kila. We are not aware of this investment, e? Ni rawa ni keda mai veivakararamataki tiko, o yau e dua, au testify taka ni sa dua na investment vinaka duadua au se bau sotava. Au raica na levu ni tubu, na veika tale ga eda rawa ni rawata mai kina, and our future looks brighter than before, e? Baleta na tuvatuva na veiyabaki sa tu mai qo, na veiyabaki tu mai liu, sa rawa ni kila rawa sara tu ga how much I'm going to receive for my retirement. But sa tu kaya, sa tu kece tu ga vua na app, rawa ni o cakacakataki iko mai kina, ke o vinakata mo tosoya cake na nomu deduction, se nomu extra contribution, rawa ni o tosoya, baleta ni o vakanuinui tiko na veiyabaki mai qo, kena ikarua ni da vakamatavuvale, tiko era na luveda, those that we can support, ni ra sa na lai vuli, rawa ni da na support-taki ira na noda FNPF. Na rawa wale ga ni na support full, our full support will be accorded ni tiko na ilavo. Se tiko na noda investment, vua na FNPF, koya na rawa ni support-taki keda. Sa tu na noqu vakanuinui vei keda da vakarorogo tiko na mataka vinaka nikua, au e dua au vakadinadinataka na vinaka ni veiqaravi ni FNPF, vakauasivi na noqu bula, noqu vuli, vakauasivi tale ga vua na noqu vuvale, kei na veisiga ni mataka, au vakanuinui sara tu ga vua na veika ena rawata mai ena noqu musumusu tiko vua na FNPF. Da vakavinavinaka naita na noda sa rogoca na italanoa kei na itukutuku matata. Vakamacalataka sara tu ga o Master Vaviano na yaga, e? Ni kena talevi na monalivaliva, na talevoni veikauyaki, kei na veika ra cauraka tiko ya. Dina ni ra yawa mai na valenivolavola, sa ra raica sara tu ga na kena rawarawa. Kena rawarawa ni da sa vakayagataka ga na veika sa tiko vakavolivoliti keda. Talevoni veikauyaki se monalivaliva, sa taleva tu kina kei na nona italanoa ko veivakayaloqaqataki tiko vei keda ena bogi edai. Dua na iotioti ni nomuni itukutuku ena vuku ni nodra vakilakataki tiko ga na lewe ni vanua na nodaru veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka. Nuitaka vei kemuni ni sa rogoca tiko na itukutuku e vakadewataki tiko yani ena bogi vinaka nikua. Kevaka o ni sa tiko vei kemuni na app, keimami vakavinavinakataka vakalevu ni rawa ni vakayagataka ena veika o ni gadreva ena vuku ni veiqaravi mai vei na tabana ni lavo. Ka nuitaka o ni na tukuna tale ga yani vei ira na nomuni caba ko ra lewena tiko na tabana ni lavo, era se bera toka ni ra download-taka na neitou veiqaravi ena mobile app. Ka keitou nuitaka ni na toso na vuqa sara na veiqaravi keitou rawa ni veiqaravi kina vei kemuni na lewe ni tabana ni lavo, keitou na improve-taka se keitou vakavinakataka ena veigauna tu mai qo e liu, ena kena access-taki se na kena sagai tu ga me vakavinakataki na neitou veiqaravi mai na tabana ni lavo vei kemuni ni lewena toka na tabana ni musu lavo ena siga nikua. Vinaka vakalevu marama naita. Dua tale na iotioti ni tikina au nanuma mai, me vaka ga ni dua tiko na tabana ni lavo musuki, da dau rogoca vakalevu na scam ena baqe, na veitabana tale ni veivuke vakailavo, se na tabana ni veiqaravi oya. Kau nuitaka vei keda ni da sa raica tiko na veiqaravi ni monalivaliva, so tale na veika vaka oya meda na dau namaka, ia da kakua ni malele sara kina marama naita, e? Ia, da kakua ni malele sara kina. Ena vuku ga ni tikina ni scam ena tabana ni monalivaliva qoka, e beta vei kemuni yadudua sara kemuni solia yani na nomuni naba ni talevoni. Dina sara. Ia sara ga na kena vosa vakaperitania ya na security feature. E tiko vei na mobile app ko vakadinata, e karua tale ga kina na nomuni gauna nomuni solia yani kina nomuni email, ya tale ga e dua na sala keitou rawa ni vakadeitaka kina vei kemuni, keitou maroroi kina me vakadinati ni sa i kemuni ni login tiko yani vei na mobile app. Kevaka e dua tale sa ga me access-taka yani na nomuni mobile app, vakabibi vei ira na veiwatini, e. Dina. Vuqa na gauna eso era dau saga mera check-taka yani na nodra ilavo na nodra lewe ni vale. Io, keitou na solia, access-taki ga vei koya e sa tiko vei keitou na nona details. Right? Ia na sala keitou vakayagataka toka me kua ni yaco na scam, me vaka o kila e vuqa vei keda e Viti sa da scam-taki tiko ena vuku ni tabana ni monalivaliva. Io, ia na sala keitou muria me keitou taqomaka kina na nomuni tukutuku vakailavo. Vinaka vakalevu. Ia na itukutuku ni veivakayadrati vei keda, kakua ni solia tiko vakarawarawa na veika me baleti iko. Kakua ni solia vakararaba na nomu email address, nomu password. Na veika oya, o iko ga mo kila tiko, baleta kevaka mani yaco e dua na leqa, eratou na taro ga yani o ratou oqo. E dua tale a soli kina na itukutuku oya, ia kevaka me a vaka kina, qori sa qai nomudrau sara ga vakaveiwatini. Kei keda daru sa na cava tiko na marama ni ta ena bogi vinaka edai. Ke mani tiko na nomuni vakatataro, ni sa kila vakaoti tu na vanua mo ni veitaratara kina. Na mona livaliva, ena vu ni kena raici na veitaratara ni volamata kei vei iratou na tabacakacaka ni ilavo musuki, se ni rawa ni qiri mai ki na 3375100 se na 7735100. Au nuitaka ni o ni taleitaka tiko na veiulutaga sa mai tavasoi tiko ena vica na macawa sa qima me yacova tiko mai na bogi edai. Keirau sa na mai cava toka i ke. Marama naita Sereana, au na nomuni dau ni veiqaravi, Naomi Pareti, da maroroya vinaka na itukutuku me baleti keda me yacova na macawa ka tu mai. Ni kalougata, ni tei moce toka mada.